hati bimbang bujang pai mate lai ka pulang napui ayam ato nandi pipi mande begitu susah mangko de nai ba jalan
hati bimbang bujang pai mande lai ka pulang apui ayam ato nanti pipi mande behidui susah mangkode nai ba jalan sesampai nyoba dan dirantau indah tahu arah tujuan oi mande usalah risau indah kamati de indah makan niai hati merubah untuan atau bilo nyota sampaikan hidui sana mungkin hanya angan-angan hidui sana mungkin hanya balinang ayam matong jatuh manitia di pipiku di saat cinta kita haruskan tuak memilih hati denai jo hati adi Allah baik jo kato janji kini tak larang cinta de orang tua kita baru saja denai mencintai baru saja denai menyayangi kini Allah taluko de ulah cinta
Allah